Кинабниги гӀамал амуха. ТӀадегӀанав Аллагьасул жидеего бугин абун ТӀадегӀанав Аллагьас. ЖамагӀат, цо-цоялъухъ анцӀ-анцӀ лъиги бугин абун. Гьанже цохӀо кӀал хутӀунин. КӀал гьеб жиндие бугин абун. Жиндиргун лъаларин дов кӀал ккурав чиясул жаниб бугеб къагӀида, гъов кӀал кквеялъ гьесие бугеб ракъи, гьесие бугеб къочей, гьесие бугеб захӀмалъи. Гьеб, агьа, гьеб жо жиндие гӀоло хӀехьарав, жинца парзлъун тӀадкъараб жо тӀубалев вугев, гьев чиясул бугеб хӀал жиндиргун лъаларин. Гьеб, агьа, жинде лагъ гӀагарлъуларин, бищун цӀакъ жинца тӀадкъараб паризаб жо тӀубан гурого. Гьеб паризал гӀамалаз цӀакъ гӀагарлъунин жинде, жиндир лагъ. Гьеб, агьа, гьединаб жо буго цинги гьаб кӀалха. Гьеб Аллагьасде тӀад паризлъун къотӀараб жо буго гьаб. Гьеб, агьа, бищун цӀакъ Аллагьасе нилъ гӀагар гьарулеб. Гьанже гьелъухъ жиндир хасаб кири бугин абун Аллагьас. БатӀал гӀамалаца батӀа гьабун, гьаб кӀалалъе хасаб батӀа кири бугин жил бусурбабазе бугин абун. Гьедин букӀанаха, доб заманалъ гӀадамаз анлъго моцӀ гӀамалъе гьарулаанила, БетӀергьан Аллагь, жал Рамазан моцӀ щван чӀаго тейин. Жидеда Рамазан моцӀ бихьизабе Аллагьин абун. Гьеб, агьа, долъул бугеб хиралъи лъан, долъул бугеб къимат лъан, дол жаниб гьабураб гӀамалалъул Аллагьасда аскӀоб бугеб даража лъан. Гьеб, агьа. Гьанже хадуб цинги цоги анлъго моцӀалъ гъоб Рамазан ун хадуб гьарулаанила, къабул гьабе, Аллагь, дица гьабураб гӀамалин абунги. Агьа. Гьедин жоха гьаб Рамазан моцӀги, гьелъие жаниб гьабураб гӀамалги.